nou bann viktim de inondasion ki ena lie dan lepase e kot tout lapopilasion ti soke par la disparision, donk, de bann dimoun ki zordi nou pe rann omaz e a lafami sirtou, ki extrememan penib. E zot bizin, biensir, boukou, boukou de kouraz pou kapav afront lavenir. E nou la pou soutenir zot. Donk, pou aport tou soutien ki nou kapav moralman e pou, biensir, et solider dan lafami. A sak fwa mem ki finn memorize set evennman la, e pou mwa sa koumsi se mem zour mem. Se pa 5 an, se pa 2 an, se pa koman ki kont pou mwa. Sa pou mwa parey mem koumsi le 30 mars 2013. Parey. Le soufrans pou mwa mem, je retourne le temps, je peux pas.